millal ehitati Jõelähtme kirik, mis stiilis ta on ja millal on Jõelähtme kirikut esmakordselt mainitud? Millal ehitati Jõelähtme kirik? Jään vastuse võlgu, täpselt pole teada. Esimest korda kirikut on mainitud Taani hindamisraamatus ja arvata võib, et esimene kirik siin oli väike ja vististi puust, aga ei ole välistatud, et ka esimene kirik võis olla väike kivikirik. Kui vana praegune kirik on, on samuti keeruline öelda, et täpselt keegi ei tea. Küll siis minu selja taha jääv pikijoone on kindlalt kõige vanem osa. Koori või altari ruum on ehitatud 15. sajandi alguses ja siis see suur torn on ehitatud alles siis 20. sajandi alguses. Küll võib veel seda öelda, et kiriku küljest on palju vanaga kaduma läinud ja ka seda, mis väljapoole ulatuks või paistaks, et taas siin samas minu selja taga selle lõuna ukse ees oli vanasti sandi ehk relvakoda. Täpselt vastas suunas põhjapool oli käärkamber ja siis pikijoone kirde nurga seina taga oli luukamber. Neid vanu osiseid siis Jõelähtme kiriku küljes kahjuks enam pole. Aga kirik on siis kootistiilis ja torn, uus torn on siis neokootistiilis. Jõelähtme kirik on pöendatud Neitsi Maarjale. Kuidas see Eestist Maarjama ja miks on pöendatud Jõelähtme kirik just Neitsi Maarjale? Jõelähtme kirik on pühendatud ja pühitsetud Neitsi Maarjale ja nii kirikus ees kui ka väljaspool kirikut ilmalikus ruumis võib seda märgata ilmalikus ruumis siis. Näiteks vaadates Jõelähtme valla lippu ja vappi, kus on siis Maarja liilja stiliseerituna peal. Aga Maarjamaa algust, mis puudutab siis siin Liivimaa Henriku kroonika kohaselt saab tagasi minna siis piiskop Albertini, kes aastal 1201 ja 1202 Riia linnas siis pühitses kiriku ja Neitsi Maarjale ja kuulutas ka siis ka, et kogu vana Liivimaa on sellega pühendatud või pühitsetud Neitsi Maarjale. Ja kui ta aastal 1215 kohtus paavstiga, Innocentius III, siis oli arutusel teema, et kas võiks paavst anda samasuguse indulgentsi neile, kes siis on valmis tulema Maarjamaad kristianiseerima, ristiusku sinna tooma. Ja rääkis siis Liivimaa Henriku krooniku sõnade kohaselt siis nii poja kui ema maast. Ja paavst, siis kuulujärgi oli temaga nõus, kordas tema sõnu. Aga selle kohta, et Laterani kirikukogul oleks toimunud midagi erilist ja et oleks kusagil dokumentid või paberid, et eraldi otsus oleks vastu võetud, et vana Liivimaa nimetada Maarjamaaks, seda ei ole. Küll on olemas siis see sama Alberti soov ja tahtmine ja see, et ta ise nimetas siis selle vana Liivimaa Maarjamaaks. Jõelähtme kirik pühendatud Neitsi Maarjale. Sellele vist vastata hästi ei oskagi, kui vaadata kõige vanemaid kirikud Eestis, siis Maarja kirikud on enda hulgas mitmeid. Noh, kas või Ambla kirik näiteks siin lähedal ja kunagi olid meie kihelkonna piirid isegi ühised või puutusid kokku. Aga Jeesus ema Neitsi Maarja on olnud
austatud kirikus läbi aja. Ja võib-olla sellepärast on ka Maarja kirikus kõige rohkem ja teine asi, et ta on olnud ka eestlastele oluline tähtis ja kui vaadata Eesti taime nimesid näiteks rahvapäraseid, siis kõige enam on Maarja levinud Eesti taime nimedes. Mis on iseloomulik Jõelähtme kirikule, kui me vaatame kiriku fassaadi ja kas Jõelähtme kirikul oli kunagi kolm torni? Fassaadi vaadates võib-olla kõigepealt peab silmad kinni panema ja kujutame ette, milline võis olla kirik vanasti. Kui praegust kirikut vaadata, siis tuleks kustutada torn praegusel kujul, kustutada kooriruum või altariruum ja kustutada põhjaküljest kõik aknad. Et põhjakülg ja põhjakülge peeti vanasti selliseks pimeduse ja kurja ja barbarite küljeks ja tihti selles küljes ei olnud see pärast aknaid. Ja vahe märkusin veel see, et kunagi ka kui Jumala teenist käigus loeti evangeeliumi, siis tihti evangeeliumi lugev preester pööras ennast siis põhja suunas ja seal oli siis see maagiline mõju või toime see juures, et siis evangeeliumi sõnaga peletada siis seda pimedust ja kurja. Aga et siis oli ainult pikijoone sellisel kujul, nagu ta praegu on, koos lisandustega, osasid lisandusi või need ma nimetasin juba eelnevalt, aga mis puudutab tornidesse, siis ühe variandina on tõesti võimalik, et kirikul oli kolm torni. Kuna praeguste võlvide peal on näha konkreetselt siin selles loode nurgas, siis mingit müüri moodustisi, mida ei oska keegi seletada kuidagi ja kui kuidagi otsida mingit seletus, siis Villem Raami seletus on see, et ta on öelnud või arvanud, et siin nurgas võis olla vanasti torn. See on siiani ainuke seletus, mis on toodud. On ka neid, kes kahtlevad, aga muid seletusi pole. Ja Raam on arvanud siis, et samasugune torn võis olla ka vastas nurgas veel. Nii et kunagi võis tõesti olla kolm torni. Keda on kujutatud Jõelähtme kiriku vitraas akendel ja kes on need autor? Kuna me oleme siis Maarja kirik, kirik on pühendatud Maarjale, siis kooriruumi, valtariruumi, küll lõunapoolne aken on siis Maarja aken. Ja põhjapoolne aken kujutab siis inimese loomist ja patu langust. Seal on veel ka huvitavalt nii, et aknad koosnevad medaljonidest, või ütleme, see akna pildikeel on üles ehitatud nagu väikeste medaljonide peale. Ja kui vaadata kooriruumi aknaid, siis iga medaljon lõunaküljas ja iga medaljon põhjaküljas vastamisi on oma vahel mõtteliselt seotud. Ja kui kooriruumist tulla edasi siia poole, siis siin pikijoones võib siis akendelt märgata või lugeda ja näha Jeesuse tähendamissõnu. Põhjapoolsel aknal on siis lugu rikkast mehest, kellel oli hea viljasaak ja kes siis istus ja unistas sellest, mida kõike ta nüüd teeb oma rikkuse ja saagiga ja vaesest Laatsarusest. Ja lõunapool on siis alaste samaarlase ja kadunud poja lugu, et aktuaalsed tähendamissõnad igal ajal, eriti ka praegu. Lõunapoolse ukse kohal on siis natuke erilisem aken, seal on siis kujutatud elupuu, alfa-omega, ehk see viitab siis
uue Jeruusalemma elu puhule, Kristusele. Ja siin on teisegi detaile veel kooriruumis. Torni all on nii nagu lääne küljele iseloomulik, on kujutatud siis viimset kohtupäeva ja lõpuaegu ja ka nelja kunagist Jõelähtme kapeli kaitse pühakut. Üks detail võib-olla veel, et peaaegu kõik lilled, mis akendelt leida võib, on siis koopiat või stiliseeritud koopiat kohalike rahvariiete tikanditelt. Ja kes on vitraasid teinud? Jah, vabandus, selle unustasin ära, et vitraasid on valmistanud siis Andrei Lobanov, aga idee ja mõtted on siis valminud siin pool. Millal ehitati Jõelähtme kiriku kantsel ja mis stiilis ta on? Kantsel on ehitatud, õigemini küll kingitud, 1639. aastal. Ja valmistajaks on Tobias Heintze ja stiililiselt määratletakse teda siis kui hilisrenessants stiilis kantslit. See, milline ta praegu välja näeb, on muidugi erinev sellest, milline ta oli alguses. Et kõigepealt värv arvatavasti 19. sajandi lõpus millegi pärast värviti üle nii kantsel kui altar kui kiriku sisustus ja kiriku kroonikas on märgitud lihtsalt, et värvid olid väga tuhmunud ja kõik otsustati teha ilusaks. Ja nõnda on siis kantsel üle värvitud. Aga mis on kantsli pealt kadunud, siis kantsli puhul on tavaliselt olnud see, et puufiguurid, mis on kantsli küljes olnud, on siis kujutanud nelja evangelisti. Ja jälle, kuna kantsel oli koht, kust loeti vanasti evangeeliumi, nii-öelda evangeeliumi poolelt ja teiselt küljelt siis, kui loeti epistlit ja vanatestamenti, siis on evangelistid olnud tavaliselt kantsli peal ja tihti siis kõlakoda, mis on ülal pool kantsli üleminose. Seal on olnud siis kujutatud püha vaimu, et nad on moodustanud sellise ühtse komplekti. Püha vaim evangelistid ja siis evangeeliumi lugev ja jutlustav vaimulik seal vahel. Aga põhja sõja ajal viisid ära siis vene väed, kui nad rüüstasid kirikut, siis viisid ära ka kantsli küljest kujud, kõik, mis oli kõlakoja küljes ja kroonika sõnade järgi oli kantsli küljes olnud ka kaks maali, küll seal ukse poolel või ukse peal isegi täpselt ei tea. Ja need kujutasid Melanchthonit ja Lutherit vaimulikes rüüdes, aga ka neid enam alles pole. Millal ehitati Jõelähtme kiriku altar ja mis on selle iseloomulik, kes on altarimaali autor ja keda on altarimaali kujutatud ja kas altar on barokkstiilis? Jõelähtme kiriku altari kinkimise aasta on 1670. Altar on barokkstiilis ja kuulub siis Eestis kõige vanemate barokkstiilis altarite hulka. Ja arvatakse, et ta on valmistatud Riias Printmani töökojas. Ja siis 1670 on kinkimise aasta. Ja kindral Marsal Fersen on siis selle Jõelähtme kogudusele kinkinud. Kui vaadata altari peale, siis on näha, et
seal on altaril iseloomulik võidukaar. Hetkel on seal siis altari seinal, ma räägin nüüd altari seinast või retaablist juba, et maal, mis seal on, kujutab siis Kristust ristil või Jeesust ristil võidukaare keskel asetatuna ja siis Jeesust ümbritsevad neli evangelisti, Matteus, Markus, Luukas, Johannes ja kui neid lähemalt uurida, siis on näha ka, et kõigi nende juures on siis apokalüptilised tiivolemused või loomad ja nende järgi ongi siis võimalik määratleda, mis evangelistiga parasjagu tegemist on. Ja kui pilk suunata üles, siis üleval on üles tõusnud, surnust üles tõusnud Kristus, kes siis nii-öelda triumfeerib üleval kõrgel kogu altari üle. Seega ideaalis on esindatud siis kõik komponendid, nii ristilöömine kui ülestõusmine. Ja kui nüüd tulla tagasi selle juurde, et seal alumises osas retaablis, kus on praegu üks piibli tsitaat, siis sealgi oli kunagi püha õhtu söömaja maal. Selle viisid samuti kaas on nagu ka vana originaal suure maali siis põhjasõja ajal sõdurid. Ja kohalik rahvaregend räägib, et vana maal asub Tretjakovi galeriis. Küll täpselt keegi ei tea, milline neist, aga seal pidi ta kodu olema. Ja siis kogu altar on ümbritsetud veel sellise toreda pahmik ornamendiga ja samastel väänlevad siis viinapuu väedid. Kui me nüüd altarit vaatame ja altarimaalist vaatame vasakule ja paremale ja natuke ülesse, kas need sümbolid on siis tõesti nii nagu need klassikalised evangelisti sümbolid on, ehk siis Matteuse puhul on ingel, Markuse puhul lõvi, Luuka puhul härg ja Johannese puhul kotkas? Just nii nad on ja kui lähemalt vaadata, siis iga evangelisti juures on siis need loomad või see lind. Altari maali autor on siis see altari maali valminud 19. sajandi lõpus ja Spengler on altari maali autor. Ja kui vaadata siia kõrvale, siis siin on näha vana altarimaali ja see altarimaal siis oli pärast põhjasõda altaris. Ja kuna kroonika järgi on teada, et ta tuhmus, siis mingi hetk vahetatigi altarimaal välja. Selle altarimaali vanus siin on siis kusagil 1720. Ehk autor on teadmata. Aga huvitav on see, et see on võib-olla üks vanemaid lõuendil olevaid maale Eestis. Ja seda on ka näha, et restaureerijad on vaeva näinud selle maali lõuendi pingutamisel, et ta ei loperdaks. Millal leitud Jõelähtme kirik orel ja mis on sellel iseloomulik? Orel on pühitsetud siis 1850. Alguses ja oreli valmistajaks on Norman, oreli ehitaja, oreli meeste Norman, kelle orelid on Eestis mujalgi. Ja kui nüüd küsida, mis on sellele orelele iseloomulik, siis üldsõnaliselt orelid on olnud kirikutes ikka, et Jumala au ja kiitust kuulutada. Ja ega siis ilmaasjad orelid nimetata ka kõigi instrumentide valitsejaks ja kuningaks. Aga meie orelile on iseloomulik jälle see, et
pea kõigis sõdades on Viiolehtme kirik kannatanud ja meie orel ei tee häält, ei tööta. Kuna teise maailmasõja ajal siis seekord Nõukogude sõdurid, kes siin oma ladu pidasid kirikus, otsustasid siis proovida, kuidas on orreli vilesid puhuda ja nõnda nad lõhkusid ära päris palju ja viisid siit ära orreli vilesid ja pärast seda orrel on töötanud väga vähe ja praegu orrel vaikib. Kas keskajal olid Viiolehtme kiriku võlvidele kauba ja vilekotid? Ei tea täpselt jälle, kas olid, aga on arvatud, et Viiolehtme kirikul oli miski, mida on nimetatud välikantseliks. Ja samas võib olla sealt selle avause kaudu on toimunud ka mingit liiki kauba laadimine, et võibolla on olnud ka vintspuu või midagi muud taolist. Et selle üle on fantaseeritud, mõeldud, oletatud, aga mis keskel täpselt oli, seda keegi ei tea. Millal valmis Viiolehtme kiriku kell ja mis on selle iseloomulik? Viiolehtme kiriku kell, vana kell siis, mis on praegu tornis eksponeeritud, on valminud 1696. Ja valminud on ta siis Kurt Hartmanni poolt, noorema poolt, kes siis on Hartmannide kellavalmistajate suguvõsast, Tallinna suguvõsa. Ja iseloomulik on selle kella puhul see, et väidetavalt siis Viiolehtme kiriku kella peal on esimest korda kujutatud kinkijate aadlike vappe. Esimest korda on seal nimetatud ja kasutatud sõna kell. Esimest korda on mainitud ka see, mis kirikule kell on kingitud, ehk siis on nimetatud Viiolehtme kirikut. Ja nagu Juhan Kilumets on öelnud, on tegemist olnud väga konservatiivsete meistritega, kes viimaste seas kasutasid niinimetatud munga kirja veel kella peal, kui seda keegi teine ammu enam ei kasutanud. Nii et tegemist on sellise vana ja väärika kellaga, mis meieni on jõudnud puhtalt sellepärast, et kogudus mattis ta põhjasõja ajaks siia kiriku põrandasse maha ja hiljem ta siis kaevati sealt välja ja taas pandi kiriku torni. Nüüd on ta siin eksponeeritud all, et kõik võiks teda vaadata ja katsuda ja ka lüüa, sest et ta on vana ja väärikas ja võib-olla andas ka kerget pragusid ja mõrasid juba, et me aktiivselt kellana teda enam ei kasuta. Kes on kuulsamad Viiolehtme kirikuõpetajad ja kas nende koht on teada ka huvitavaid lugusid ja kas öösel võib Viiolehtme kirikus ka peksa saada raudvitsadega? Kui nüüd päris kuulsatest rääkida, siis võib-olla kuulsaid ei ole ühtegi, aga üks kirikuõpetaja on kindlasti, üks kirikuõpetaja väärib kindlasti märkimist. Ja see on siis Gustav Heinrich Schüdlöffel. Ja tema on hästi huvitav inimene. Ja ta on jõudnud selle 30 aasta jooksul, mis ta 19. sajandil siin kirikuõpetaja oli, tohutult palju ära teha koguduse juures, aga ka väljapool kogudust. Muideks ta oli ka Toomkooli inspektor aastaid. Ja Schüdlöffeli puhul välja või ära märkida võib seda, et
et tema oli inimene, kes asutas esimesena siin vaeste kassa ja kogus selleks raha. Tema oli inimene, kes ühtepidi aktiivselt võitles hariduse eest, aga ta oli skeptiline koolide suhtes, mis on huvitav, et ta tähtustas rohkem head koduõpet kui viletsat kooli. Ja tema oli see, kes algatas siis kogus raha ja praktiliselt ka ehitas nii Prangli kabeli praeguse kui ka Randvere praeguse kabeli. Mis puudutab tema tegevust, siis tema teisi tegevusi, siis kõige tuntum on ta muidugi keelemehe või filoloogina. Ja kui naaber Kuusalu kogudusõpetaja Eduard Arents kirjutas siis nii-öelda lõi teoreetilise baasi uuele kirjakeelele, siis Süüdlöffel oli esimene inimene, kes seda rakendas ja tema raamat Thomas Westen on siis nii nimetatud uues kirjakeeles esimesena trükist ilmunud raamat Eestimaal üldse. Üks huvitav märkus, mille võib siin veel ära tuua, on see, et nad kaheksa Arentsiga olid suhteliselt ise ja üksi oma uuenduste läbiviimisel, et Papa Jansen, Kreutzwald ja väga paljud teised, olgu eestlaste või sakslaste hulgas, ei mõistnud nende tegemisi, tahtmisi ja soove. Ja tihti peeti siis ka sellist võitlust ajakirjade veergudel. Ja Kalevi poja 15. peatükis on kusagil umbes sellised read, kus räägitakse kahest kiuslikust kiriku hakkist. Ja teada on, et siis nendal ongi mõeldud just Arentsid ja Süüdlöffelit. Aga Süüdlöffel oli väga märkimisväärne inimene veel. Kusagit olen lugenud, aga pole õnnestunud leida, et väidetavalt on tema üks esimesi, kes on loonud Eesti muusikaterminit või nende algsed esimesed muusikaterminit. Tema on see, kes alustas Kalevipoja lugude kogumist, ülestähendamist ja avaldas need kunagi ajakirjas Inland ja on mõnes mõttes olnud tõuke andjaks rahvaluule kogunemisele, Kalevipoja eepose kujunemisele hiljem. Ja viimase leiuna veel aasta tagasi ajakirjas Akadeemia ilmus ühe Tartu botaanika professori Kerman, vist oli tema nimi, reisipäevik mööda Eestit. Ja seal ta kirjeldab seda, kuidas ta jõudis siia Jõelähtmele ja kuidas siis tema hea sõber toonane kirikõpetaja rääkis, et eelmine, ehk siis Süüdlöffel, oli määranud kõik kohalikud taimed ja üles kirjutanud. Nii et tema huvialad ja kõik see, mis ta jõudis, et see on märkimisväärne. Kahjuks pole keegi väga siiamaani uurinud ei tema elu või tegemisi, ega ka tema panust siis keelde. Ühe asja tooksin veel ära, et ta on redigeerinud piiblit ja uut testamenti ja tema redigeerimist samuti ei mõistnud ei eestlased ega ka toonane luterlik kirikega vaimulikud hästi ja ta tegelikult suri
teades, et tema töö või tegemine keelealal ei ole vastu võetud või läbi läinud. Aga mõnda aega hiljem Viidemann oli see mees, kes siis ta rehabiliteeris ja kiitis teda, tema tegemisi ja tema tööd, seda, mis ta siis eesti keele arendamisel on teinud. Kas öösel võib siis Jõelähtme kirikus ka peksa saada raudvitsadega? Võib saada küll. Jõelähtme puhul on üks huvitav asi see, et siin on hästi palju kummitusi tondilugusid. Ja ka üks neist on siis kolmest kirikuõpetajast. Ja ma räägin selle leebema loo, mida ma tavaliselt räägin, et teine lugu on liiga karm. Aga leebem lugu siis kõlab nõnda, et üks ehitusmees otsustas kord teistega kihla vedada, et ta veedab öö altari laual siis. Magab ja mõeldud tehtud, saitis ennast altari lauale magama ja kusagil südajapaiku läksid kirikuuksed lahti ja sisse astusid kolm kirikuõpetaja rüüdes meest, raudvitsad käes. Üks nägi täpselt selline välja nagu toolane kirikuõpetaja ja teised kaks olid siis nii-öelda ka kaasas. Mees äratati üles, käsutati altari pealt alla ja anti siis talle raudvitsadega korralik keretäis. Ja kui mees peksust toibus, läks ta siis kohaliku kirikuõpetaja ukse taha koputama ja selgust küsima, miks teda nõnda nuheldi. Aga ta ütles, et tema on terve öö maganud, pole kedagi nuhelnud, aga ta teab, et kirikud kaitsevad kolm siis kummitust, kes näevad välja nagu kolm kirikuõpetajat. Ühel neil on alati selle nägu, kes parasjagu teenib ja kahe eelmise näod. Ja kui vaja on, siis nad tulevad ja sekkuvad. Ja isegi minu ajal on olnud meil enda abi vaja ja arvatavasti nad on sekkunud, sest hulk, ütleme siin rohkem 10 aastat tagasi, viid ära Jõelähtme kirikust siia mälestuseks kellegi mälestuseks kingitud lühtreid, küünlejalgu ja kõike muud, aga me saime nad väga kummalisel moel ja arusaamatul moel tagasi. Salaväärasel moel võib isegi öelda tagasi, et arvatavasti olid need kolm kummituskirikuõpetajat jälle töös. Sa just rääkisid sakramentidest. Kui me vaatame altari maali ette, siis seal on ka tabernaakel. Mis on tabernaakel? Tabernakel meie altari laual on tõesti seotud sakramentiga. Tabernakel Vanatestamendi arusaama järgi oli telk, mida siis iisraelased oma rännakul kaasas kandsid ja kus siis hoovas Jumala lähedust. Ja tabernakel siin Jõelähtme kiriku altari laual on siis koht, kus me hoiame Kristuse ihu. Nii nagu vanasti ka altari kõrvalt seina pealt on näha, oli meil sakramendi nish. Seda on küll lõhutud, selle avamine ja uurimine seisab veel ees. Siis hiljem liikus sakrament või siis sakramendi hoiukoht altarite peale ja nõnda on meie kirikus ja veel nii mõneski teises kirikus altari laual tabernakel koos Kristuse ihuga. Aga kooriruumis ehk altariruumis on veel ka ilus ristimiskivi, mis ajas see pärineb, paistab, et ei ole vist väga vana. Tõesti ei ole väga vana. See on kõigest paar aastat vana, kadunud Illar Kannelmäe jooniste järgi tehtud, valmistatud inju erilisest paekivist
mis on selline kergelt kollakas ja millest valmistati siis kuulu järgi kõiksugu huvitavaid asju omal ajal tsaari õukonna hoonete tarvis. Ja ristimiskivi on siis see paik või koht, kus me viime läbi ristimissakramenti ja kõne alune kivi on siis kaheksa tahuline ja kaheksa tahku sümboliseerivad siis Jeesuse viimast nädalat või vaikset nädalat, kannatusnädalat, suurt nädalat. Ja kui reedesel päeval, kui Jeesus risti löödi, ütles, et kõik on lõpetatud, laupäevasel päeval puhkas ta hauas, siis järgmisel kaheksandal päeval tõusis surnust üles ja sellepärast siis ka paljudel ristimiskividel on just nimelt kaheksa tahku või kuus sümboliseerides siis loomist. Ja kui meil oli juttu Maarjast, siis seal ristimiskivi peal on kujutatud vana kristliku sümbolit, kolmainu sümbolit, kolme kala põimununa. Ja sinna on pandud ka üks kohalik Maarja nimeline taim, Maarja lepp. Ja Maarja lepp võib leida ka kiriku aknalt. Mis kabelid on eelähtme kirikul ja mis stiilis need eelähtme kabelid on ja mis on nende kabelite iseloomulik ja kes on nende kabelite kaitsepeakud? Ajalooliselt on eelähtme siis kiriku juurde kuulunud ja kuulub neli kabelit. Sahakabel, neist kõige vanem, ainukene keskajast säilinud maakabel Eestis üldse. Järgmine on Prangli saarekabel. Järjekorras neljas kabel sellel saarel, mis siis Schülöfeli ajal valmis ja pühitseti siis 151 aastat tagasi. Mõned aastat peale Prangli kabelit valmis Randvere kabel ja see on seal siiamaani. Ja neljanda kabelina peab ära märkima Ihasalu kabelit. Mis stiilis nad on? Eks nad on siis kooti või neokooti stiilis. Prangli kabeli stiili kohta on isegi natuke keeruline öelda, mis stiilist on, aga ütleme, et midagi neokooti laadset arvatavasti. Oma, et lugu on nüüd Ihasalu kabeliga, aga mainin siis ära veel, kes on nende kabelite kaitsepühakud ka, et sahakabeli puhul on siis püha Nikolaus. Prangli kabeli kaitsepühak on püha Laurentsius ja Randvere püha Peetrus. Ihasalu puhul on ainult oletus, et seal on olnud siis kaitsepühakuks püha ristija Johannes. Ja oletus lähtub, ütleme siis, maastiku jälgimisest ja teadaolevate mõnede vanemate kabeli ümber olnud nimede üle mõtisklemisest, et need on viidanud siis Johannesele ja kuna seal on olnud merenäol vesi ja ojanäol vesi, et siis see ehk samuti, aga täpselt muidugi teada ei ole. Ihasalu kabeli kohta ütleks veel seda, et Ihasalu kabel hävis põhjasõja ajal. Kui vana see kabel oli, täpselt pole teada, aga arvatavasti on ta olnud seal juba 14. sajandist. Ja kui nüüd
üks märkus veel tuua, siis Ihasalu kabelit võib seostada natuke Püha Birgittaga, sest on teada üks lugu, mille rootslased üles kirjutasid, kui Birgittat siis kanoniseeriti või sooviti kanoniseerida. Nimelt kaks rootslast on siis käinud Rootsis ja jutustanud oma loo, kuidas nad sattusid siia lähedale Kaberla randa, mis on siis Ihasalu kõrval, kalale ja torm lükkas nemad nende paadi randa ja seal siis tulid eestlastest paganad, nagu nad ütlevad. Paganad nad küll vaevalt olid, küll kohalikud mehed, kes olid kadedad, et võõrad käivad nende vetel kalu püüdmas ja soovisid siis neid surmata. Ühele rootsasest kalurile seoti siis jalgade külge kivit ja ta visati merre. Ta hüüdis appi Püha Birgittat ja ei uppunud, põhja ei vajunud. Aerudega püüti natuke veel kaasa aidata vee alla lükkamisel, aga ka see ei aidanud. Siis vaadati, et asi on kahtlane. Keegi Birgitta on appi tulnud, mehed ei uppu, päästeti lahti, anti varustus tagasi ja saadeti nad siis koju. Ja see sündmus on siis üles tähendatud ka Rootsis ja juhtus siis arvatavasti kusagil Ihasalu kabeli lähedal. Võib-olla need sündmused omavahel seotud, võib-olla mitte, aga kabel on olnud seal siis ka pikka aega oma surnuaiaga kabeli ümber. Ja viimane küsimus. Kuidas oma hinge eest hoolt kanda? Kuidas oma hinge eest hoolt kanda? See on vist nendest küsimustest ühtepidi, mis siiamaani kõlanud on, on kõige raskem, sest aga midagi erilist välja pakkuda pole. Kõigepealt kõik hinge eest hoolt kandmine on alati väga isiklik ja alati seotud teiste inimeste ja Jumalaga. Et läbi nende vahekordade on võimalik ainult hinge eest hoolt kanda, kui sinna juurde kuuluvad veel palve ja paast, pühapäeva pühitsemine ja missal käimine, sakramentidest osa saamine ja meeleparandus. Suur tänu!